Inche kwanza. Oranchwae ngotebi. Otagocha gaki buna batenena buna oria omaete Inki bono nkorangeria okonya naende bande kondangera gocha. inki oikaranserete paro okonya korangeria ebinto. Nchwae ngotebi, egento nkere ngokoboria tari kende kebe. Inchu ase omwana omwe obwate esmile engiya Ah, naende inche bande tiokonya gocha. gonseki, inki bono Tari gonseki gonseki, tindi inde go inde smile. serious by the way buna nde iga, Inki mbwate gonseki? stress. Bono egento nkere nare gokoboria, kwa kwa kwandorire rituko. Igo yaani mbitutu kwandangeria gocha aye? Ah, igo igo nagotebia koranche. Inki oko igo mbitutu Koranche. kwandangeria. Ah, koranche ngotebi tari rituko. Inki bono aye inki Nchwaye bitutu omuya akora? koranche. Inche tinagokora bitutu. Rende abe omuya nakoboria. Gocha ntebie egento kere ekiya. Egento eke, lasima ngotebi egento eke, lakini bono aye tobe serious ngoborie ekemanyererio, omanyete style nere omoiseke oria angotie. Ritutu, Eh. bono naende igo Bono naki igo nachaka bado estory ya kobora bitutu. Bono ngete nserious tore ritorenge rioka bono nki. Bitutu ninki akora? Igo mbitutu kwanangereria kanga Gaki. na ekirasi nare Bono nkochi. tiga amang'ana amange igo kwa Igo mbitutu kwanangereria. Omorori. Mbitutu okombora, inche omorusi mogongo. Tokoba igo gaki. Inche omorusi mogongo gose Naende mbitutu ekero mbwate kwambora. stress y'enkoro osaeti gonkonya. Yaani mbitutu kwana inchu rende morusi mogongo. Omonto naye. Moroche bitutu bitutu nkiakogokia. Gochia gaki kwa kwa Inki bitutu omuya naye akogokia? Bitutu, yaani igo yaani kera omonto bitutu bitutu kwani inki bitutu akabwate? Inki Bono bitutu bono igo abwate? nakorangeria oche tikomorama rende omanyete Inki bitutu abwate? Kera omonto mbitutu mbitutu, abande ntwete, ebinto binde mbiete amoroche, bitutu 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 bweka. Nere esikati ekenyoro eke, nere esikati yoka Ere bono ekororekana. abwate amang'ana amange, inche nare koboria onye toramorora, sawa inche ntagete story nyinge, stress mbwate chigonchanda inche ntagete Stress story. gaku yaani bitutu bitutu Bono naende ogontebia bitutu inko, bitutu bitutu ogontebia inko, bweka. Inki ogontebia inko, abwate? Kare egento ekemo gechemba abwate. ogontebia inko. Egento ekemo abwate nkeri, bitutu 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 abande ntwete aiga totorochi bitutu bitutu igo yaani ondangereria bitutu atobwati adabu. Oo, igo bono obwate riaga rinto Nore iga ne chinderu chinene mbitutu obwa oroche, Naki ochigocha? amaiso aywo mbitutu obo oroche bweka. Nochi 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 bono. Nore nebisa Ebi- bie echi bono nachi- nachi Genda bitwanchete borigi, otama- otamaeti genda gwancha. obiruiriri. Otaete aya otaete ebimura ebi nakonyora nabio orari gosio gose buna riembe. Inche yaya inche nomonto igoro aiga. Oigoro. Abanto. Sawa. Inki rende ogontebia ng'a nanye gokora? Momorambwate togoikera. Aye bono aye gechemba totebe ekemaene. Igo tobanya korora kende. Aye totebe gaki Igo omonto ngonya omonto korora kende. akobekera embori igaa naende ateneni gechemba iga inki orachore? Gaki tingochora embori. Ng'ende tu Yaani at least kwarigereria embori. kwarora embori na Kwanza gechemba. gaki timbwenereti Torochi buna gokompea gechemba are omuya na embori oroche. Embori. Ndesa Yaani buya embori kwarigereria obwate iga bo- kwarora embori yoka. obwansu bwa embori obwate kwanza. Nore iga omosacha omonene noikaranse oganyererete gecheo. Tari gose abanto banchire Kanga- gotibonga chi- chi- chimbori esauri abanto bare Kwanza buna aye aye buna aye igaa. aye either aye na embori mobwate embori yaino mino. Aya ninche inki totware Moisonere embori igo tinde embori embori. yabande yakure nki yakwerete? Iga Inche are inche ejirani inche yabo. nakwete ng'ete inche embori seito. Igo naye embori, genda rende rigia ebitutu ogochia aa. Lakini gechemba inche nakoboria, Genda inche origie ebitutu nakoboria. gochia iga rigo okondangeria ondangerie egento ekeng'ao, yaani to- torochi kende. Kwarate take Igo time to igo look, ngotebia egento ekiya. take time, take time. Igo Kara ngotebi- take five minutes rigereria, rigereria, Ngotebi egento rigereria ekiya. gose norore kende ang'e iga Igo iga. tiga lakini tiga nkoborie egento ekiya bono, iga nakoboria. Inche bono inkaranse aa iga buna inche inche mcheka omonene. Buna inkaransete aa. Inche gwancha omonto obwate omotwe buna engine ye epigipigi gaki. Yaani kwarigereria iga, kwarigereria engine ya egari. Amagoro oka na emesie oka na esuguma etongire etaragwa lakini aye genda intagete inya koenda ande. Genda rigereria bitutu oria orusiri chinda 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 egokana nonya aye nende obwate. Igo gwatebire Genda orusiri chinda, omwenda, taibo? genda omwenda. Naye genda- gwateba ngete? Yaani torochi Ngete naye gwatebire, Ebinyoro sawa. ebige yaani naye akaba ase elist yaye Omosani rende. okora inwe Aye motaigora buna gwakure okomorama buna ng'a okonya orusiri gotenena chinda. para igo okwete. Batari akarusia chinda aye goita abana ogochia aria. Story nabo titeti koumana na abamura para. Buna Sawa. ng'a niga tobwati adabu. Sawa. Noro okonya koumana na abaiseke para. Asante. Genda oirigererie, genda okoroge omotwe oywo. Mware kobera nyomba mwesike nkonyora Omotwe tware ne para tobe omwe. omotwe ne ebasi y'egari. Ebasi y'egari, Nobwate gaki chinderu sukuru buna ki? obwore. Sukuru ki gwachiete ebasi y'egari? Agenda bakoiraneria efee nonya nke ya Kiswahili yoka. Eria ebasi y'egari. Aya gaki ebitabu ba mama omino natebete ebitabu biagwete roche lakini na ekemaene nami Wah! Alafu ontebie bono inche ngoteneni ng'a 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 nyuome egento ntabwati nonye na ebasi na egari eh. Ebasi nere egari tari ebasi ya egari wah! Abande babwate etabia embe sana. Yaani omonto anteneni komboria eti bitutu, eye ne etabia embe sana. Yaani banto mbari kondora mbitutu baroche, bitutu orusirie eloya, orusirie omwalimu, noo bare bagenda komboria mbandochi nonye nimbwate aga bracelet okoboko, buna ngingerete eswagi engiya iga. Nyasaye nere aka agancharia ebinto gete iga ama yaani abanto aba naki lakini bare, bamura bare ebinyoro ebinche ng'a yaani buna ande omuya iga, abanto bande obwate ebinto ebi sana. Eki gochaka inche ngorure, ng'a ebitutu aba, mbandoche, buna ande omuya iga kwani mpaka mbegete chisogisi. Kwanzongetie, inki bono ngochia nare ase inche bono nki abwate, inki bono omomura oria abwate? Mware aroche rituko omoisia onde achete lakini nabo baria bakonya komboria, inche bweka na omwana enyota.